Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Alena tomalebiki Bapak Camat Belawa, alena tomalebiki Bapak Kapolsek Belawa, alena tomalebiki Guruta Ketua Pengurus Masjid Darussalam Belawa, hadirin hadirat yang tidak sempat kami sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat kami, yang insya Allah semuanya dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Riolode napa nakipat terui ceramata rilalena kesempatan malak biewe untuk lebih barakatna lo nikmai lebih riolok bacangiwi suratul Fatihah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duai topa jajiata ia mana sininna guru-guruta ia purai pak guru ki nenia didik ki nenia sininna topan ritata semua ulama dimanapun mereka berada. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan lebih khusus lagi lori sininna guru-guruta ia mana ia purai tetong mak bicara rilalenna masjid tae, dan lebih khusus lori alimalek bina andre guruta Malik Belawa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Rilalenna yewennie engkani riwenni madua pulona eppa ula Sya'ban, yang berarti macawe ni pole ulen Ramalan. Nekia ternyata Masjid Darussalam nape mameraja. Nekia taparajeka dampeng rilalenna kesempatan malak biewe iperingati Isra Mirajna nabita ricapakna ulo Sya'ban yang ngoloiwi ulan Ramalan, karenanya maparamisi ka lori idik maneng insyaallah telu melo ubicara rilalenna yewenni. Pertama, sedikit hikmah dari Isra Mi'raj. Yang kedua, sedikit hikmah dari bulan Sya'ban. Dan yang ketiga, sedikit hikmah yang berkaitan bulan suci Ramadan. Yang pertama, mengenai Isra Mirajna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rieng kalingai alena denre anaki ya romak bacai akorang. Alhamdulillah na bacangi ayatna al-Isra, na bacangetoki ayatna al-Mi'raj. Ayatna Isra'e engkeri lalenna surah subhana
sementara ayatna merajae engke rilalenna surah wan najmi nekia engka keunikanna taparajeka dampeng perjalanan Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, maka defong Allah subhanahu wa ta'ala linuriyahu min ayatina, ripitai yang nginabita kami memperlihatkan kepada Nabi Muhammad tanda-tanda kebesaran kami. Upakulingi surah Al-Isra, perjalanan Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang merupakan perjalanan bumi, maka dari ayatna linuriyahu min ayatina, ripitai yang nginabita tandra-tandrang araja akuasangan napuangi. Nekia riwattunna nabita menrek mameraja rilangi pitu susunge narapi sidratul muntaha, ternyata makadai ayae laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, nama jepunna nabita naitai tandra-tandrang araja akuasangan napuangi. Upakulingi ketika perjalanan bumi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ripitai yang nginabita, tapi ketika perjalanan langit menrek nabita mameraja ri sidratul muntaha denak kedapong Allah Ta'ala ripitai yangi, tapi makadai ayae laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, nama jepunna nabita naitai tandra-tandrang araja akuasangan napuangi. Mompoi pakutana ripallawanganna topan ritata makeda agaro kira-kira hikmana perjalanan Isra yang merupakan perjalanan bumi, makadai ayae ripitai yang inabita, tapi sisenna nabita menrek mameraja di langit itu susunge narapi sidratul muntaha dena kedafong Allah Ta'ala ripitai yangi, tapi makadai ayae nama jepunna nabita naitai tandra-tandrang araja akuasangan napuangi. Pertanyaan, mengapa di bumi diperlihatkan tapi ternyata di langit dia melihat sendiri? Taparajeka dampeng di antara papebalinna topan ritata malai akkale barakeng. Sebagai contoh, ia hitomak bicarae aslina toberu monro ri pasantreta dede imangkoso nekia asalna kampoku ia naritu desa Garesi kecamatan Taneterilau, kampoku asenna Garesi nareko kuka Garesi monro, insya Allah dek mana perlu ripitai yang ngak lalenge nasabak wita mana mua lorong-lorongnya ku Garesi aga sabakna kampoku yaro, tapi nareko loka kak ribelawa mesti engkapa pitai yang ngak laleng aga sabakna ribelawa tania kampoku topole-pole makkuhe kebakulingi. Nareko ku Garesi dek mana perlu ripitai yang ngak laleng nasabak wita mana mua lorong-lorongi kampoku yaro, tapi nareko loka kak belawa mesti ripitai apa laleng aga sabakna topole ka iya kuhe tamu mak tamak ribelawa. Maka de topan ritata kuniro monro rahasiana nabita ketika perjalanan bumi, maka de ayae ripitai yang nginabita, tapi ketika naik ke sidratul muntaha ipitayan nabita suruga dena kedafong Allah Ta'ala ripitayangi, tapi makadai fong Allah Ta'ala laqad ra'a nama jepunna naitai nabita aga betuanna, makadai topan ritata sitongenna itu merupakan isyarat kita di bumi ini sebenarnya bagaikan tamu topole-pole mi rilebok natanai tania ia he kampota, tapi ia ro kampota kumairo. Oleh karenanya nareko engka tau monro rilino na elo im monro tuo batu rilino dek na pikiriki winrewe ri kamponna wal iazubillah.
Oleh karenanya ia nahe hikmah pertama rima kedana Isra mirajna nabita elok ki na pareng ngerangi fong Allahu taala rima kedana atuo ngetari lebok na tanai atuo ngelepal-lepang mi bawang. Tapi sebenarnya kehidupan kita yang sebenarnya adalah kehidupan nantinya di sana. Oleh karenanya mamuare napa salama ki fong Allah taala riwanua lepal pangeta barak kuaga salama ki mati reo rikampota taparajai ka dampe walaki si akali barakeng nareko engka tau sompe lokari Papua lokari Kalimantan mabiasa ia tu tau sompe dek na pikiri kiwin reo rikampona nasabak dua kemungkinan. Upakulingi ia tu tahu sompe dek na pikiri kiwin rewe rikampona nasabak dua kemungkinan. Aga sabakna satu nalolongan ni nyamengeri somperena gangkana dek na nengerangin rewe. Yang kedua dek gaga oleh-oleh natiwi rewe kampona gangkana masiri in rewe. Upakulingi nareko engka tau sompe dua tu biasa sabak na dek na pikiri kiwin rewe satu nalolongan nyamengeri somperena gangkana nalupenin rewe iarek ga yang kedua man rasa-rasa iri somperena na dek gaga oleh-oleh natiwi rewe gangkana masiri in rewe rikampona. Maka dia tu pandita tak makuton itu akale barakena tau tuoi rilebok na tanai na dek na pikiri kiwin rewa rikampon na riwanua akhira na sabab manyamelak dak ni papenat din narilino gangkan na nalupe ni akhira iarek ga masiri in rewa na sabadega ga ole-ole dinatiwi in rewa rikampon na. Oleh karenanya Isra Mi'rajnya Nabi elok ki na parengarangi puang Allahu taala ripitayangi lalengeri lino barak kuagan rewa ki kampota mitariale lalengeri kampota. Hadirin yang dimuliakan Allah, ia nahe hikmah pertama. Hikmah kedua taparajai ka dampe na rekomeloi irannak-rannak mani ya ro mega wedding irampe. Tapi lagi-lagi ubatasiwi perjalanan Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa si senna narapi Masjidil Aqsa engka manengi nabi-nabi emak depungeng tajengi apolengenna nabi ta begitu Nabi tiba di Masjidil Aqsa ipasilen nerengi sempajak berjamaah Nabi Muhammad salat berjamaah bersama dengan nabi-nabi yang lain. Selesai mas sempajak berjamaah elok ni mendrek rilangi pitu susunge agana kejadian di lalena yang rawatue menurut riwayat engkai malaikat Jibril pole ripatiwiran riolona nabita telu inung-inungen didatangkan di depannya Nabi 3 minuman. Tiga yaro inung-inungenge. Yang pertama cani, yang kedua waedadi, yang ketiga tuak pai. Itiwirengi Nabi tariolona telu inung-inungeng madu, cani, air susu, waedadi, si bawah khamar, tuak pai. Ternyata menurut riwayat Nabita nainung ngicek de iya rocani nainapa napa capu i uai dadi nade nagesa-gesa itu apai pakulingi Nabita nainung ngicek de iya rocani napa capu i iya ro uai dadi nade nagesa-gesa iya ro tuak pai irita ri malaikat Jibrilu maka de malaikat Jibrilu ya Muhammad ikhtartal fitrah Muhammad tuju ni pilihanmu maka de malaikat Jibrilu Muhammad benenge tuak pai mu pile mabuk manangi umma munataro. Nah ternyata Nabita
tania tua pai nainu nang kamu pa umma na mabo maga naro na reko ya meto naro na pile nekia engkapa kutana kuhe iya naritu agaro kira-kira hikumana puang Allah subhanahu wa ta'ala nawerengi nabita telu pilihan cani waedadi sibawa tua pai beneng elok metomina suro minu nabita langsung bawa ni natiwire cani sibawa waedadi tidak usah ada khamar ajak nagaga tua pai magina papile nabita ternyata maketo pandita tastongen na engkah hikumana agayaro makede to panditata sitongenna nabita isuro mapile ne kia idi umma na riparengerangi pakulingi nabita isuro mapile ne kia idi umma na riparengerangi maraga betuana bahwasanya dalam hidup ini selalu ada pilihan karenanya pandai-pandailah menentukan pilihan. Pakulingi pema nabita isuro mapile nega idi umat dari parengerangi samana elo imakada Allah Ta'ala dalam hidup ini selalu ada pilihan karenanya pandai-pandailah menentukan pilihan. Yang menjadi pertanyaan ya gani carana agar pandai menentukan pilihan tengerangi kisana Isra Miraj'e gau mula-mula peristiwa pertama yang dialami Nabi Muhammad sebelum dimulai Isra Mi'raj ipuei arona nabita naina pari pesuk atinna nabita naina pari bisairi malaikat Jibrilu ipacingi atinna nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam aga betuanna kesucian hati merupakan langkah awal Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad. Maka de topan ritata kuni romon rohi kemana nari papile Nabi tari Masjidil Aqsa lalu Nabi benar dalam memilih pilihan nasabak kuromake betuang mengapa Nabi benar dalam menentukan pilihan karena perjalanannya diawali dengan hati yang suci. Oleh karenanya pandai-pandailah menentukan pilihan. Bagaimana caranya? Tapade cengi apa cingenna atita fa alhamaha fujuraha wa taqwaha kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Maka defong Allah Ta'ala fa alhamaha fujuraha wa taqwaha pura riwerengi rupa tawe potensi fujuraha potensi kedosala nania watakuaha potensi kedomadece kada aflaha man zakkaha mau pe tau simata engkai pacingi yatinna wa kad khaba man dassaha macilakai tau simata carepe yatinna. Maka itu berarti untuk menentukan pilihan yang baik langkah awal tapade cengi apa cingenna atita nekia tafarajeka dampeng berkaitan dengan menentukan pilihan. Bu sengaja woli apa engkau tak macurita tafarajeka dampeng berkaitan dengan menentukan pilihan engkau tu elok-elok makedah madu di tangan kananmu racun di tangan kirimu. Biasa ya kelo-kelongi ya roh madu di tangan kananmu racun di tangan kirimu kumapakiro pilihange malemak mua mapile tawe aga sabakna manes semua alamakna tangan kanan madu tangan kiri racun berarti manes semua alamakna. Kapan ada salah pilih to bebek-bebek tongen na yaro nasabak manes semua tangan kanan madu tangan kiri racun. Yang jadi persoalan hari ini dek nanai riseng yang mana madu yang mana racun. Tapi bu nareko ialengi pilihan ada madu ada racun
Tiga tak pilih, di madu atau di racun. Engkau pilihan. Madu si bawa racun. Tiga tak pilih, di madu atau di racun. Noleng ka makedahai racun mana ya tu ustaz? Hadirin yang dimuliakan Allah, selesai minum nabita ipamuleni ammirajekenna nabita menre rilangi pitu susunge. Ternyata kuasa Allah berbicara, langit pertama, langit kedua, langit ketiga dan seterusnya tuli engka nabi newa siruntuk nabita. Sebagai contoh taparajeka dampeng, fastaftahal baba Jibrilu agamil lau timpak tangan ni malaikat Jibrilu. Faqala al-khazinu makkutanai malaikat pajagai makkedaman anta niga iko. Faqala Jibrilu makkedai Jibrilu ana Jibril. Iya na malaikat Jibril. Faqala al-khazinu makkutana si malaikat pajagai makkedawa mamma'aka. Niga palik musibawang maka dasi malaikat Jibrilu Muhammadun ibnu Abdillah ya ra'usi bawangi Muhammad anakna Abdullah. Faqala al-khazinu makkutana si malaikat pajagai makada Muhammadun ursila ilai Nabi Muhammad ga musibawang maka dasi malaikat Jibrilu na'am Muhammadun ursila ilai benar ya ra'usi bawangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mario renumana malaikat nanabuka ibaban na langit mamulange menrek nabita maka gorang mana malaikat maka da marhaban marhaban bika ya Rasulullah, selamat datang wahai Rasulullah. Si senam menrek di langit mamulange si tujuh matai nabita si bawa Nabi Adam alaihi salam. Di langit pertama berjumpalah Nabi Muhammad dengan Nabi Adam. Si senna pura si bereselengi elok ni menrek Nabi tari langit maka duai masih lengi Nabi tamitai neneta Nabi Adam alaihi salam. Aga sabakna nasabak ternyata Nabi Adam di langit mamulange narekok gilingi sebelah atau macawa-cawa-cak berui. Tapi narekok gilingi sebelah abiyot terireni. Nabi Adam kalau balik ke sebelah kanan tersenyum manis, tapi kalau balik ke sebelah kiri ternyata beliau menangis. Ke sebelah kanan tersenyum manis, ke sebelah kiri menangis. Masalah Nabi ta nama kutana dari malaikat Jibril maka damagi napakuro. Maka dari malaikat Jibril Muhammad ia ronenemu Nabi Adam alaihi salam narek anak apona ia engkai tuo rilebok natanai maka sing hubungan nasibau fonga ta'ala maka sito hubungan nalori nama cawa-cawa Adam mitama dengan anak apona ia nato sinarekok gilingi sebelah abio teriwi Nabi Adam nasabak naitama dengan anak apona ia engke mupa tuori lebok natanai deceng hubungan nari puange dek to nama deceng hubungan nalori padan nari pancaji menrek ripuange temam muka lori padan nari pancaji si bombe gangkan na teri Nabi Adam mitama dengan anak apona makur modelena. Pertanyaan aga hikmana kuhe maka de topan ritata si tongenna itu memberi isyarat api de cengeri dua itu pajajiata de napetu gara-gara amatengenna to pajajiata pakulingi papi de cengeri to pajajiata de napetu hanya gara-gara amatengenna to pajajiata. Kematian orang tua bukanlah alasan untuk tidak berbakti kepada kedua orang tua. Namutu mate ni tomatoata engkamu patulaleng na tomapide cendriduai tapajajiata. Pertanyaan yang mana contohnya? Taparajeka dampenge yang ngoloiwi ulen ramalang, yang ngoloiwi ulen ramalang. Ia tu ulen ramalang riasengi syahrus siam ulenna puasai
tapi sitongenna ulen ramalang ria setoi syahrus sadaqah ulenna pas sedekah. Fakulingi ulen ramalang ria sengi ulenna puasai, tapi sitongenna ulen ramalang ria setoi ulenna pas sedekah. Oleh karenanya ati nulu kia galak ki mapuasa rilalenna ulen ramalang, tapi ajak lalo narial lupai untuk massedekah rilalenna ulen ramalang. Nasabak ulen ramalang tania puasa bawang, tapi ulen ramalang engkau pas sedekah rilalenna, termasuk ipas sedekata mancajilalengi mapide cendito pajajiata nareko iya ro pas sedekata rinia kengi untuk duai to pajajiata. Walangi contoh Bu, Masjidil Haram riolona Masjidil Haram engkau hotel liwat lopona riasik na yang rohotele engka jam yang sangat besar. Asen na yang rohotele agar Grand Zamzam. Nekia iya ro Grand Zamzam engka rahasiana. Nekia ro rahasiana taroki riasik na pintuna Grand Zamzam. Mana semua okina. Tapi rata-rata jamaah na Indonesia utamana jamaah pole di tanah ogi ne semua mitai dek mine sebacai nasabak ya ro oki ara na dek gaga barisina ya naro naseng anak pangaji di pesantrenge kita gondolo na iya ro sebagian besar jamaah ta idi pole tanah ogi janganka kita gondolo kita gondronge lagi nama rekep mupa makan ya ro gondolo Pertanyaan, maraga bacana ya ro? Ternyata ya ro oki engkeri yasek na pintun na Grand Zamzam, maka dari wakaf Al-Malik Abdul Aziz lil Haramaini Syarifaini. Betuana iya he hotele ewe wakafna Raja Abdul Aziz yang diperuntukkan untuk dua tanah haram yang mulia. Aga betuana sininna wasselekna Grand Zamzam itu dipergunakan untuk biaya operasional Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Iana tu sabakna di Masjidil Haram dek gaga celengan. Iana tu sabakna di Masjid Nabawi dek gaga kota amal. Nasabak manesani paberek doina engke Grand Zamzam dek na pada ku masjid ta. Benenge laogi mancaji pengurus Masjidil Haram yakin ngak megala dek celengan nekia ia hotele wakafna Raja Abdul Aziz, tapi yang menjadi tanda tanya iga bangun ia hotele. Ternyata Grand Zamzam dibangun jauh setelah meninggalnya Raja Abdul Aziz. Yang membangun Grand Zamzam ialah itu Raja Abdullah, Raja Abdullah, Raja Arab Saudi sebelum Raja Salman makukuange. Alena bangun ya rohotele nena panania kengi wakaf untuk topajajiana. Ini berarti bahwa termasuk ki mapide cendito pajajiata nareko engka ki masideka engka ki mawakaf na tomatowata ipendre aseng. Maka dai nabita ma'ala ahadikum taniyamatu persoalan ripallawangem mutu menang idza arada ahadukum ayyata saddaqa sadaqata tawu'in nareko engka ripallawangem mutu menang elok massideka nasabak pasideka sunnah ayyaj'alaha an walidai naniakeun ya ro pasidekana untuk dua itu pajajianna idza kana muslimaini nareko dua itu pajajianna selema nemua falahuma ajruha dua itu pajajianna lolongan appalang walahu mislu ujurihima nania alena lolongan muto appalang pada appalanna dua itu pajajianna min ghairi ayyan takisa minha syai'an nadega gari kurangi appalanna sikalice aga betuanna kumau wakaf ki
masjid kaki di anae na tomatoata ipendre asang tomatoata lolongang apalang idi lolongang muto apalang. Inilah di antara contoh mapide cengi rito pajajiata rimunri amatengenna menre nabi tari langit maka duae langit maka telue narapi langit mapitue narapi sidratul muntaha sisenna narapi sidratul muntaha mapatabe malaikat Jibrilu. Maka de malaikat Jibrilu, ya Muhammad ilahuna makani, Muhammad kuma iya emak gangka. Maka de malaikat Jibrilu na puadangi nabi tadi sidratul muntaha, ya Muhammad ilahuna makani, Muhammad kuma emak gangka taqaddam at-ternoikum menre. Maka de nabi tamai si bawaki magina kada nabi ta si bawaki karena sejak Masjidil Haram narapi Masjidil Aqsa mende rilangi pitu susunge narapi Sidratul Muntaha malaikat Jibril deneng kana saran nabi ta tapi si senna watun nelok menre siolo puange tapa maka de malaikat Jibrilu atteruk no menre. Maka de nabi ta si bawaki maka de malaikat Jibril, ya Muhammad lau taqaddamtu ihtaraktu wa in taqaddamta ihtarakta. Muhammad nareko iya matteruk menre nareko iya matteruk menre binasaka tapi nareko iko matteruk menre salamakko gangkan na menre riale nabita siolo fongallahu ta'ala ila alamil mustawa ri alam pada padai malaikat Jibrilu monro matajan di sidratul muntaha. Pertanyaan aga si hikmana kuhe maka de topan ritata itu memberi isyarat babullah huwa rasulullah babanna fongala ta'ala ya naritu nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga betuana ku elok ki letuk ripuangi tapada cengilaloi akka coeret tari nabita gangkana makedai arae miftahul wusul as-salatu ala rasul goncinna ala turenge ripuangi ia naritu salawa eri nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekira mamadaini ro bicarana miraje wattamai cede mengenai bicarana ulas Sya'ban maka de topan ditata fa inna syahra Sya'bana minal ashhuril karimah nama jepunna ulas Sya'ban termasui ulam malebbi wal mawasimil azimah dan nia termasui wattu maraja wa huwa syahrun barakatuhu masyhura ulas Sya'ban masahoro barakatna wa khairatuhu mawfura nan niya mega decenna betuan na ada iahe ulas Sya'ban ula penuh baraka. Oleh karenanya ta upayakan ngilolong ngi baraka na ulas Sya'ban. Pertanyaan aga na ya roh se dinau rampe ulas Sya'ban riasengi syahru tahwilil qiblah. Bulan Sya'ban bulan pengalihan arah kiblat. Maraga betuanna riwatunna nabi tade pana berhijrah lauri Madinah ketika Nabi masih berada di Mekah sebelum berpindah ke Madinah. Nabi tanareko mas sempajangi tetongi nabi tarise die onrong mangolo ribetullai nekia mangolo toy ribetal maqdis. Aga betuanna cicem mi mangolo na dua na kena selama Nabi berada di Mekah kuma sempajangi nabi ta sapa i posisi ia newai si lempu mas Baitullah si bawa Baitul Maqdis. Sebagai contoh Baitul Maqdis kuhe monro Baitullah kuhe nabi tanareko mas sempajangi kuhe monro tetong mangolo ri Baitullah mangolo toy di Baitul Maqdis cicami mangolo na dua na kena. Tapi begitu Nabi berpindah ke Madinah berhijrah ke Madinah 10 pitu ulang 17 bulan Nabi tinggal di Madinah nareko mas sempajangi mangolo kui Baitul Maqdis dek nangolo ri Baitullah.
aga sabakna na sabak dekna si lempuk Madinah tanah Mekah si bawa Palestina gangkanna mangoloi ri Baitul Maqdis dekna ngoloi ri Baitullah. Pertanyaan magiro nabi tamas sempajam mangolo kui Baitul Maqdis pape balinna iya ro Baitul Maqdis angolonna umma marioloi. Na dek pagaga parenta suroi nabi tamas sempajam mangolo ri Baitullah gangkanna selama 17 bulan Nabi Muhammad diejek dan dihina oleh orang Yahudi. Maka de Yahudi itero Muhammad na suro ki macueri agamana na alena hapale macueri angolota na sabab iya ro Yahudi ku masempajangi mangolo kui Baitul Maqdis gangkana nelekele nabita maka lalai perasaan na nabita tulima dararin ripuange baraku aga turungi parentana korange aku wasanna fong Allah Ta'ala sewa wetu mas sempajangi nabi tamak bereja mak si bawa sahabat na risek dia masiji engka makeda sempajan loro engka to makeda sempajang asara wetuna napa mulai sempajanna mangolo kui Baitul Maqdis matengangi mas sempajang natapa engkai malaikat Jibrilu pole paturungi ayat na korange qad nara taqalluba wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Matengangi mas sempajan nabita naturung yaro ayae fawalli wajhaka syatral masjidil haram pangolai rupam mulori masjidil haram gangkana matengangi nabita mas sempajang naputara alena nabita mangolo lauri Baitullah pamulanna sempajange mangolo kui Baitul Maqdis patcapurenna sempajange mangolo kui Baitullah masiji non roye nabita mas sempajang iya rawetue makukuange ria sengi masjid kiblataini to pada mak dararin ripuange mamuare nawerengi umur malampe puange nawerengi asagenangeng na to pada mendrek siarewi masjid kiblataini. Ia he ula Sya'ban bulan pengalihan arah kiblat aga betuanna nareko engkaki rilalenna ula Sya'ban tatari aleta malewe mangolo lauri Baitullah pakulingi ko engkaki rilalenna ula Sya'ban tatari aleta malewe mangolo lauri Baitullah aga betuanna tatari aleta maega sempaja sunnata rilalenna ula Sya'ban na yakinga jamaana masjid Darussalam iya naro jamaah kami na maega sempaja sunnat na rilalenna ula Sya'ban na sabab letuk karebai rimangkoso maka da masjid Darussalam na reko malam nisfu Sya'ban insyaallah sempaja sunnatna 100 rakaat. Na mega toto ma protes na yaro ma protes namu 10 rakaat de tona jamai oleh karenanya taparajeka dampeng iya nahi ula Sya'ban merupakan bulan penuh berkah salah se di amala tatare aleta malewe mangolo lauri Baitullah. Terakhir taparajeka dampeng menyambut Ramadan eloka rampiangi cekde hikmana inna anzalnahu fi lailatul qadri menyambut Ramadan ia surah al-qadr inna anzalnahu si tampingi surah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq selesai surah al-alaq napa surah al-qadr inna anzalnahu fi lailatul qadr. Nama kedai topan ritata nareko engka 2 surah si tamping kalau ada 2 surah berdekatan dipastikan kedua surah itu engka hubunganna iya narona pakka sengi topan ritata al munasabah baina as-surataini hubungan di antara 2 surah. Pertanyaan aga na hubunganna Iqra si bawa inna anzalnahu fi lailatul qadri maega hubunganna yahe tapi se dina urampe maka de topan ritata di antara hubungannya surah Iqra surah al-alaq ditutup dengan kalimat kalla la tuti'hu wasjud waqtarib
surah Iqra, surah Al-Alaq ditutup dengan perintah wasjud waqtarib, sujudlah dan dekatlah kepada Allah. Surah Al-Alaq itu tu ina sabab perintah sujud dan nia marepek ripuange. Sementara surah Al-Qadar ipa mulewi nasabak birita wenni malebie Lailatul Qadar. Aga betuanna maka de topan ritata hubunganna surah Al-Alaq isuro ki sujud nan nia marepek ripuange, sementara surah Al-Qadar mak birite mak kedawettu kami nama kesing untuk sujud nan nia marepek ripong Allah Ta'ala ia naritu pada saat Lailatul Qadar. Nekia engkapakutana unniagaro na pole Lailatul Qadar, maka de topan ritata pastinya Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Nah apa kulingi Lailatul Qadar pastinya di bulan Ramadan. Tiga dasarna syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Rilalenna si taunge 10 dua uleng. Rilalenna si taunge 10 dua uleng. Tapi pole ri 10 dua uleng se dimi uleng irampe asenna rilalenna korange. Ia naritu ulen ramalami bawa. Pertanyaan, magirona ulen ramalang irampe asenna rilalenna korange? Maka de topan ritata itu isyarat satu-satunya bulan disebut namanya dalam Al-Quran adalah bulan Ramadan sebagai isyarat maka da ulan ramalang liu lebihna. Nekia ketika Ramadan disebut di dalam Al-Quran ternyata penyebutan Ramadan digandengkan dengan turunnya Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran. Aga betuanna dek panaturu korange engkame menariaseng ulen ramalang. Dek panaturu korange engkame menariaseng ulen ramalang. Tapi ia manina ompo alek birenna ulen ramalang. Pura maniri paturu korange rilalenna. Upakulingi engka dek panaturu korange engkame menariaseng ulen ramalang. Tapi wetunna dek panaturu korange ulen ramalang ulet biasa pada mua ulen lenge. Tapi begitu Al-Quran turun di dalamnya, seketika itu bulan Ramadan menjadi bulan yang sangat mulia. Aga betuanna alet birenna ulen ramalang tania gara-gara ramalanna. Tapi alet birenna ulen ramalang nasabak barakatna korange. Apa kulingi alet birenna ulen ramalan tania gara-gara ramalanna. Tapi alek birenna ulen ramalang nasabak barakakna korange. Dek na cek dek siaji seleta na lelu barakakna ulen ramalang nama kutu mangaji. Pakulingi na lelu barakakna ulen ramalang ne kiama belai pole di korange. Padahal barakakna ramalat tania gara-gara ramalanna. Tapi barakakna ramalang nasabak barakakna akorangi butina engkame menna ramalang riolo dek na panaturu korangi. Tapi wetunna dek panaturu korangi bulan Ramadan bulan biasa. Tapi begitu Al-Quran turun di dalamnya, seketika itu bulan Ramadan menjadi bulan yang mulia. Yana heman caji dasar Lailatul Qadar engkeri lalenna ulen ramalang. Sekarang pertanyaan wenni siaga ramalang napole Lailatul Qadar pappe balinna wallahu a'lam. Pappe balinna wallahu a'lam. Bu elokak makutana malam nuzulul Quran wenni turunna korange biasana rilalang ulen ramalang wenni siaga ro ramalang malam 17 tabaraje kak dampe irampe makada malam nuzulul Quran malam 17. Sementara biasa yang kalinga makada lelungi Lailatul Qadar di 10 terakhir. Nama kede ayatna korange inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Akorange ipaturungi di Lailatul Qadar. Kumakada ki nuzulul Quran malam 17 berarti Lailatul Qadar di malam 17. Tapi magiro Nabi tanah kede sampai Lailatul Qadar di 10 terakhir. Gangkana makede tofan ditata
sitongenna malam nuzulul Quran dek na sepakat to pandritata engka makeda malam 17, engka to makeda malam 23, engka to makeda malam 24, engka to makeda malam 27, engka to makeda malam 29. Pertanyaan, magirona mega pendapat mengenai malam nuzulul Quran. Ternyata engkau hak desetna nabita rampe makede nabita napatak kalupa kak puang Allah Ta'ala wenni siagar ramalang utarime korangi. Makede nabita napatak kalupa kak puang Allah Ta'ala wenni siagar utarime korangi. Pertanyaan, magiro nabita ripatak kalupa ri puang Allah Ta'ala mengenai nuzulul Quran. Sitongenna tania nuzulul Quran elok na rahasia kapuange, tapi sengaja ripatak kalupa nabita nasaba elok ini rahasiakan apolengenna Lailatul Qadri. Aga sabakna nuzulul Quran masamangi Lailatul Qadri bene makedai nabita utarimai Iqra di malam 17, yakin malam pertama sampai 16 kosong masih jie, tapi sisena 17 buke masih jie. Karenanya narahasiakan ifong Allah Ta'ala barak kuaga mulai malam pertama sampai malam terakhir ilolongi ilelungi barakat na Lailatul Qadar. Oleh karenanya malam makmuatur rumusna kuelo ki lolongi Lailatul Qadar malam makmuah aga ya roh wenni loka ki matarawih. Insya Allah engkau tu tarawih tak Lailatul Qadar. Wenni loka ki matarawe asidekka ki mapatama ki doi dicelengange. Insya Allah engkau tu sumbangata Lailatul Qadar. Oleh karenanya napasa ngak guru tak di mangkosok maka de guru tak na asal loka ko masih jie ajak lalo na kosok kantomu guru tak maka de asal loka ko masih jie ajak lalo na kosok kantomu. Maka kak magi refong maka de tama amma kori masiji na tuda kori dalam masiji tapa engka celengan lalo riolomu ajak lalo mu palaba iya ro celengange sanga dilepa piriolomu mala penumpang. Nah sabab menre amma kori mimbara macerama mu bicara sekee mu bicara pasidekae mu bicara sumbangange mu bicara wakape na nape celengan lalo diolomu dek muna gaga mutaro rilalenna ia tu ceramamu sia-siai. Nah sabab si salen yang kalingai tahu si bawa naitai naya pun aja apa terkadang engkau tonget tahu na reko engka celengan lalo riolona samana ro kecepatanna 80 km per jam. Gangkana ku elok ki lolongan apala pasidekka bernilai Lailatul Qadri wenni masidekka ki riweninna ulen ramalan tania megana melo itajeng nekia annenungenna mutu cek de yang penting manenungengi tapi tentu kami nama kesing ia to nama ega ia to nama nenung. Oleh karenanya nareko pale dek panato sempak masih dekat doi celak 100 sebu dek matu nama gaga doi 52 lampa. Hadirin yang dimuliakan Allah, saya kira mama daini ro ceramata rilalenna yewennie mamuare fong Allah Ta'ala nawerengi adisik disingeng nawerengi agalak galareng nato pada engkamanan nawereng umur malampe nato pada hadirek matarawe mati rilalenna ulen ramalan sitongenna elok kak tare malampe lampe ceramai ne kiama bela-bela kampoku sabab mapangaji kak matuk kusubi ku pesantrenge sitongenna yolona mupa isya engkana ku masjidta tapi pura ki masen pajang isa isuro kak yolok loka istirahat untuk tajengi jamaah wite jange macawe ni tete asera gangkano podangi sopire akode koyoloro pamabela ki gangkana yana sabatna nama tengek ripa mulai acara ta'ala kulli hal barakatna ceramai tania lampekna tapi barakatna ceramai ri akke gunana mutu cek de kumakke gunamui insyaallah yana tu barakat. Saya kira mama deni ro ceramata rilalenna yewennie mamuare napak barakat manengi fuang Allahu subhanahu wa ta'ala wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.